Hostel sunga kathiltoh. Tuhung gen ding hi ataktak a kala toh ahin, ka insung mite hihen la, hostel sunga ka ojateu hiuhen la, hostel sunga ka umpi ka loi le paite jeng kinga le kala genpoh khak lou ahi. Ahinla thiltoh la um im hi ahaksa kasak jikin, jitak hi mangcha kahung gendoh patna hiding ahin, ngaithatuten thanom taka eila ngaipeh din kahung chil masa ahi. Kei kamiji hi mi doilou kahi, ahinla aboina khat chu kakihangsan sak a, jijik chule hideu ding ahi. Thiltoh hi kala nei munthim jinga, jia kathiltoh laka khat chu kaloite khat hin athi ding kona eila them a, ahinla ama chu athi ahitak jeh a chun, alah khat in kalau le kalau tapon, ahinla tu kathiltoh hi kon eithep ahidim ti kageldoh poupou le kalauvin katimul atho sek nalai hi. Milongte gama themjil kahi jeh chun, milongte khat toh room khat in kala umkhom u. Kaumpipa hile mi doilou ti ding adim, imut ding phat le light akivak lou ahile imu theilou khat ahin, jijik a chun ama imut jo nung le light kathat sek a, kei imu pan bep sek kahi. Nisina ama sanga imu hak jo kahi mai hi. Chomkhat kahung umkhom u ahile, kaning akitel a, ajeh chu ihetsa golun kei light vak noiya imu theilou, ama chu la light thim noiya imu theilou ahi. Jiphat a chu kalungthim in, koman ama imut jo ngak ngak pona katin, thali thanga vel kaumkhom nungun, school holiday auma, holiday kichai school lam jot ding ni ahin, milongpa chu toh umkhom taklouna teitei dingin kino deuvin school lam kajon a. Eimite toh umkhom teitei ding chu plan kanei a, vangphatpi in kaplan chu kaloting a, eimite pasal khat toh kaumkhom u. Ahinla chomkhat join kaumpi eimipa chu pol 12 exam pe ding ahi jeh a chun, in mun a pat exam pe dingin akisa. A insung miten ahung puidoh u, pol 12 te ahung potdoh vek u ahile room ahung ong tam thim jing ta, lunghel hel le um jing ahi. Ka hostel u chu song thum ahin, amasapen in anoinung penpen in kaum a, abana chun eimipa toh apaninan kaum u. Anoipen chu room pani a-ong a, kei umna pen chu a-ong atam thim ta. Eimipa toh kaumkhom lai u chun, ka ojapau le keu room gei a chun aum a, ajeh het keilouvin pol 12 exam dinga potte potdoh a chun ama le apot a. Jini kipan a chun school in le ahung kha tapon, ave ding tin le ahung kha tapoi. Kachanga ka room a kagik phat a chun, ani khat nin bangma husa kahesam poi. Nitah khat hi ka junior te khat hin kakeng in lekha ahung sim a, ajing a chun apon ahung kichoi a, kakeng in ahung gik a, kei chu aguk guk a phone choi kahi jeh a chun kijen kalasa. Ahinla ama chun lekha asim soh sek talou, kei ka imut ding hun in ka imu thei ngai tapoi. Jiphat a chun ama chu le kaning atel kit ta. Jiphat a chu ama vak nodoh jing ding chu nop kasak lou jeh a, ken le nikhat hi school kikhen khen in kaponte chu room chom in kakoi a, mun dang in kagik mangsan a. Kei chu mi ngaikhol lou kahi jeh a chun, kaumchan chu ase talun le kala kikoi himhim pon, bangma le kagel poi. Nikhat hi ka warden pau gamchom a um ding ahi jeh a chun, avante ava thakdoh a, senior te chu hostel enkai dingin anganse a. Jini tah chu ka warden pau apot jeh a chun, uicha kihen kithasuh kabang jing ui. Hostel entup dinga anganse ho chule aloiteu in hon ava vak un ahung kile tapouva. Jini tah a chun kala umkhompi lui pa chun eihung phone a, tuni tah irok dingu ahi, hung pai in eitin, jiphat a chu kei le kin a kin in kache a. Amun katung a chun ground floor a um jouse chu ala umkhom un, ala kham thei mama tauva. Ju jouse chu la ala donchai thim jing tauva. Kaloipa chun mengthim netnut in kakenga aum nalai hi, jingkah a ding le khek a o eiti. Ko khek mala kin nek thei le don thei cheng chu kachai a. Kachai chai a chun kaloite houpi thei di aumlou jeh u chu kei le kapot a. Abonun kot kakam khum a, ka room lam kajon in, ka room katung ma a chun kei room floor a room um jouse a chun kadak vek a, ahile koima aumpoi, ajeh chu ground floor a umkhom vek ahiu. Jiphat a chu kei le ka room a lut jing nailouvin, chunglam a khu koi um dem, va ki-en hih katin kache tou a kava et ahile, Arunachal mi pathum lekha simin ala hapang mama uva. Dak kavak et ahile, dak 11 le kim ala hi kit a. Jing le exam nei ding kahi u chu kahedoh a. Ahinla, kakham thim jeh a chun lekha sim ding lunggel le kanei dih pon. Ko lekha sim malakin, lekha simte chu minute 10 lam hel kasuboi nalai set a. Jeh joh chu kakimthim jeh a chu lum dingin ka room lam kajon a. Keiho gikna floor a chu kei chu kahin, anoi a te la khu he khu kum talou, achunga um te la lekha lungngon hi kit u. Jeh ni jan a ka hostel u athip dan dan chu gen di bei ahi. Ken le kalupna chunga chu phone ka en a, ka phone ka et tet ahile chomkhat joh in mi nui git kahen, mak kasa thim a. Chunglam a lekha sim a um ho vak ngo di chu la, nui git kahetna chu naicha hi kit a, anoi lam a um te ngo ding chu la, keima man kot kakam khum hi kit. Ngo di pen helou in ti chun kalupna kalum a, ka phone et chu ka et pat kit ahile, nui git chu kahe kit jel a, jeh phat a chu kei le kathou doh a, ka kot kabet ahile athip chot jing a. Jeh phat a chu kalum kit a, ahile mi athip jeh a chun husa git neocha le akihe thei mama jing a. Kalup jo chomkhat jo a chun mi che git kahe kit a. Thip bek a kangai ahile kakot bul lai tak in athip a. Jeh phat a chu ken le koima te kakikou ahile eidonhu pon ache doh kit a. Chomkhat jo a chun angaina bok in mi che git chu kahe kit jel a. Jeh phat a chu kei le kin na kin in katai doh a. Kakot kahong a, ka et ahile koima la ala um poi. Dak ka et ahile 12 le kim ala hita. Kalungthim anop tah lou phat a chu kei le noi lam in kava che a, kaloite ho chu kava et ahile nom tak in ala imu u. Jeh phat a chu kapot kit a, jun tha ding a jun buk lam kajot ahile kamasang a chu mi khat ek buk lam a che kamu. Jeh phat a chu kalungthim anom in kalung among jot jing a. Kajun kathak jo jo a chun ka room lam a kache tou a, ka room sunga vak lut ding kati, kalut ma a chun polam kavak et ahile mi khat avak vel vel kamu. Ken le kalungthim a chun duty pa hi na katin, kavak et kit ahile kamu kit tapoi. Jeh lai tak a chun kalau pon ahinla kamok lung nat nat jing ta. Kalupna kalum a ka imut got ahile chomkhat jo in ka sir pau room kipan a chun nui git kahe kit a. Atil a chun vang kalau poi, mi nui git chu kahet popo ahile kalung ana jot jot jing a. Kot kahong a kavak et ahile koima kamu kit poi. Jeh phat a chun khovak kal chu ngak in kangak la jing ta. Dak ka et le dak 1 vel bep hi pan. Light vak noi a imu thei lou papi chun light kavak a, chomkhat ka imu. Ahinla kho kahe kit pai jing a. Jeh phat a chu dak ka et kit ahile dak chu ache lou bang jing ahi. Kalupna chunga chu kakigel a, ahinla kathiltuh ho chu gel in le kanei talou poi. Ajing a ka exam ding bep chu kalungthim in aum a. Kalekha hetlou toh bang gol a exam pek di adiam ti kakigel gel ahile kala imu tha. Kho kahet kit in kho ala vak ta. Jing katho tho chun jankal a kathiltuh ho chu kagel ahile atil a kala lau lou vang a chun thakhat in kalau jot jing a. Jeh phat a chu kala muda mama kaloi milong pa kiang a chun kin na kin in kavan cheng katok in ama kiang a gik din kache a. Jeh ni kipan a chu ama chu toh kagik khom jing tau hi. Kathiltuh hi mi tuh toh tia bangma ahilou vang ahi. Kagel gel ahile ka imut ding kon a pauchapna kanei lou jeh le hiding ahi. Chule kakihangsan sak jeh le thitha thu akigen popo le kalau poi tia kagen sek jeh a katuh khah hiding in kagingcha kahi. Ihet ding chu bang lam lam a le kingamsak taklut sek lou ding ahi. Jeh thunthu hi atah a katuh, katheng danglam thei lou ahin, jeh jeh chun ngaithatuten nop lou la sak u ahi chun le, eile hethem din kahung don ahi.